Алалаш, шу чохь тавхьид дуьйцу цхьаъ волий, кийча шайтӀа ду шуна шу чохь. Бисмиллах. Вай даиман тавхьид хӀунда дуьйцу? Вай даиман тавхьид хӀунда хьоьху? Нах и тавхьид Ӏамадаре хӀунда кхойкху вай? Дера дуьйцу, иза вай дин бух болу дера. И вай бух, и вай дин бух галбалахь, иза нийса хилахь, вай ша долу дин а галдаьлла хир ду, вай ша долу дин а нийса а хир дац, АллахӀа вайгара къобал дийр дац. Цундела бусулба стагана тӀехь важиб ду ша велла дӀаваллалц шайн тавхьид лардар, иза Ӏамадар а, иза нахана дӀахьехар а. Иштта цунна дуьхьал догӀуш долу, стаг дин чуьра аравоккхуш долу къинош цо Ӏамадар, цунна уьш довзар, церах ларвалархьама. Иштта вай тавхьид хӀунда дуьйцу, вай тавхьид хӀунда хьоьху? Дера дуьйцу, иблис шайн эскарца а хӀокху дуьнен тӀехь долу адамашах, жинашах а, къематде даллалц а нах тилар чу буьгуш къахьоьгур долуш долун дера, цо къахьоьгуш долун дера. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала иблисана къематде даллалц хан еллачул тӀаьхьа аьлла-кх: «وأجلب عليهم بخيلك ورجلك». Хьайн ша мел долу эскар а дуьхьал даккха царна. Хьайн ша мел долу эскар дуьхьал даккхий, хьайн хӀун хуьлу хьажа аьлла. Ай, иблис къахьоьгуш хилар гойту цигахьа, къематде даллалц нах тилар чу бигархьама. Масалан, орца дехар, дӀабевлла болу овлияашкара, иза мегаш ду, иза муххале дика ду бохуша, оцунга нах кхойкхуш. Я, масалан, кхидолу стаг дин чуьра аравоккхуш волу къиноша, уьш магадеша нахана мел чӀогӀа къахьоьгуш бу уьш. Иблисан эскар иза а дацахьа, кхин муьлхарш хир бу цуьнан эскар?